Fethu ukuba uhleli nje phansi usibani mjida sifana Dodo yekubila kwebunzi nqula baphansi xa ngahlangani Vele usukume kulomthunzi uzala isitasi uyeka abangani Fuyo mayizala amakhani Koma mazala isibhla Igama lami ngu-Anathi Thandathu. Siyakwamkela ke bhuti apha kwinkqubo yethu usiveza ukhona. Kuthiwa uNkosi yamaGatyana yena ngubani? Mandiqale ndithabathe ithuba. Ndibulele ithuba ondiphalona. Nam ndizibulisele ke kubabukeli. Inkosi yamaGatyana nguSive, inkosi yamkaza wakha nalo mzi kokonza wakha kanjani amandla ngenawo. Vuka makhulu umbuzo indwele nazi intshaba zami ziyakhula imihla namalanga nenoba sitshabalala. Mna nawo manje ndwanana endwazama ngovusa ikhaya lami. Kumhlaba ngabaGatyana eChaftwini kwesikamtodo Rhaladila ndithi ke umfule ngemphuzayo indakana uvuma sithandayo. Kunjani kwesisi? Okay ke bhuti, yintoni eyakwenza ba ukhethe uMaskanda? uMaskanda uphila kumegazini. Azange ndikhethe, wandikhetha wona. Okay. Yintoni owuthanda? Yintoni oyithandayo eyakwenza ba like ube interested kuMaskanda? Ndikhule kakhulu kwasebukhwenkweni, ndingumuntu othanda into ezidibenise neziginci phakathi. Ngoku nditheka apha ekukhuleni ke ndidlala umdlalo weziginci, kuthe ebudaleni ndaphuma ebukhwenkweni nangosendifika apha ndabona ba nale lona khono ndandihleli ndizalwe nalo kakade. Kungako ndalandela likhono. Okay, zeziphi ii-changes ozenzileyo ba uMaskandi lo umculayo ba like abe like athandwe ngabantu? Uyabona umuntu othi akawuthandi uMaskandi wami uyadlala. Umuntu othi akawuthandi noba usuka phi. Okokuqala ndifike kuMaskandi kugidwa. Ndafika mna ndafaka izinto ezininzi. Abancinci bayangena, abaphakathi bayangena, abadala baya relate. Yonke lento iyenzeka apha emculweni nami andiculisa ingqe somnye umuntu. Ndiza nento zami ezintsha ezawubangela babantu ba-attracteke. Andazi noba mhlawumbi. Okay ke bhuti, ngeyiphi imicelimingeni ouye udibane nayo apha endleleni lo mculo kaMaskandi? Umcelimngeni endidibana nayo sisi wam kuMaskanda wase-Eastern Cape unzima uqasheka. Noba ungazama kanje ngakangakanani into etyekayo yimali epokothweni. Uthi xa uyoperforma kufuneka ubhatale itransport, utyisa amakidangoma, uphinde futhi ubhatale nestage apho uyoperforma khona. Wena ungabuyi nanto phayana. So ke ngoku oko ifana nxa wenze umcimbi wena uzuza into ngapha koko uyalahlekelwa. So umcelimngeni omkhulu nguloba umasipala wethu angasiqashi. Akasiqashi tu alifuna uxoka siswami. Okay ke bhuti, uthi mosiba uqala kwakho uMaskandi lento isukele ebukhwenkweni. So like wamcreate kanjani umculo wakho, like uye uphuphe okanye uye uthini like? Lento ifana nesiphiwo sisi. Ifana nesiphiwo. Xa ubhala ingoma uqale ujonge isimo, ujonge abantu obaculelayo. Futhi uyazithengisa, uyazipromote uba ngenye imini kube khona umuntu ozothi egqitha nwangendlela akubone akuthande. So lento mandithi yitalent ayiphutshwa. Okay. Italent uve uyikhwezele qha wena. Mna ndive ndidibanisa ipen nephepha ndihlale nesiginci kubhale ingoma ndihambe ndiyorecord. Okay, so ungenza njani kuze uMaskandi abe popular apha? Like uyaqaphela mosiba amapiano ngawona apopular and ngoku nowadays uMaskandi nawo uyele popular because ungaya kwindawo like ekujayiva kuzo uzofika uMaskandi eLantuza. So ungayenza njani ba uMaskandi like abe more popular? Mna ndizawubalula into zibe mbini dadewethu. Eyokuqala thina abaculi base-Eastern Cape mandithi mna ezam ingoma zikafumaneki online. Number 1 endivilaphe kuyo lo ndawo. Number 2 ingoma zam azivamanga udlalwa eradioweni. Ungathi uMaskandi uzube popular kakhulu ndizawuthetha le-Eastern Cape. I-radio stations zethu zisixhase. Umasipala wethu asijonge nathi. Xa senza nantoni ayenzayo asijonge. Ooceba bakhe bazama usipha imehlo. Silecala se-Eastern Cape ngoba siyakhala kakhulu, siyabethakala mntasekhaya. Okay bhuti, mandithathe eli thuba ndikumotivate like ba like uyicacele lento uyenzayo. Mna bendicebisa ba ngalomculo wakho ne
uyaqaphela mos xa ufuna uye xa usenza into uyela usazana nabantu ngabantu uyayibo. So how about wena uthi mos uba umculo wakho awudlali ezireyidweni kwintontoni, how about uye ucontact ilantoze like i-radio station oqomba like ufuna uveza isakhono sakho kuyo like uthethe nabo because phaa baza kunika i-chance mos uba mawuthethe ngezinto ozidingayo like izinto ozifunayo like zenzeke kumculo wakho, yabo. Hayi kuyavakala sisi, kona yingcebiso enhle leyo. Ndiyabulela futhi uba ndifumane umuntu onokwazi uba andibonise apho ndinawulentuza khona, ndinawulunge, ndinawungena, ndinawunkqonkqoza khona ukuze kuvuleke nezinye indlela. Hayi kungathatha ithuba. Phambi ngoba uvale mntasekhaya bendizocela nje u-announce into eyi-1. Ndicela ukwazisa wonke umuntu ofikelela kuwo lo mboniswano. Ndiyacela nge-26 ka-Okthobha inkosi yamaGatyane iyalontsha eKraaifontein, eWallasdina, eMaplangeni. Phayana ke kuyaziwa uba ngaba kuzube qha kunobathana kusalunobangela. Nalapha kufike kwenzeka izibuko. Ndifike abantu bebuke behleli kude. Abantu bazazibonela emavidiyweni ko-YouTube ndiyafumaneka, ku-TikTok ndiyafumaneka, ku-WhatsApp ndiyafumaneka, ku-Facebook uyasearcha nje zonke indawo inkosi yamaGatyane qha. Soze ilahleke uza kusaka straight. Ndiyabulela ngelithuba ndifumanayo.